Ersama ka ngataken kata sirang. Kai nge kuturiken, kai kubelasken, makana payo. Enggo same paksana, o nande. Lanai me lolo kita sirang. Serko tangis kempundu si nterem e, peberkat kam sirang lanai pejumpa. Ku ja nge kuaduken sedakna e nande i bas pusuhku. Enda nande, uis dagangen mentar, uis si sada rupa, uis persirangenta. Bagen nande, pinter ma dalanndu, ndahi Bapa si i Surga. Tading kami anakndu. Ula ermenek-menek, ula kam percian, sirang dage kita nande, sirang nande, mejuah-juah. Ula ermora-mora, ersada tendi ku rumah, bujur kelengndu e nande, bujur nande, selamat jalan. senina kami, baik sepemeren, sepengalon, separibanen, iakapndu kurang sikap i bas pengalo-ngalo kami, ya, kuakap maklum kam, kami minta maaf. Ya, mungkin kami pe, ya, labo banci kal sempurna. Nah, jadi enda ikataken kami, mohon maaf sebelumna. Jadi gundari seh paksana mencakapken kerna kronologi, apa, riwayat nande enda ras bapa. Nande gelarna Sada Ukur beru Perangin-angin, lahir 31 Desember 1946. Erjabu ras bapa emkap tergelar Diaken Mandi Barus i bas tahun 1965. Kemudian anak ipupus bapa ras nande lit telu. Si pertama emkap Martin Luther Barus almarhum ras kaka Elni Sutra beru Sembiring S.Pd. almarhum. Kemudian si nomor dua, anak bapa ras nande, aku Daniel Barus ras Sri Ingeten beru Tarigan. Kemudian si nomor telu, anak bapa emkap Rosemary beru Barus ras silih kami almarhum Pardamean Tarigan. Kemudian kempu nande ras bapa emkap lit enem, si arah ketua kami Martin Luther Barus emkap Billy Ray Marel Barus ras permen kami beru Barutu. Kemudian arah kami Daniel Barus, ipupus kami lit dua, emkap si pemena Virginia Emanuela Brooklyn beru Barus i Ambon. Sangana kuliah ia la terbanca mulih. Nah, kemudian si peduaken emkap anak kami Victoria Chelsea Daniela beru Barus. Enda kalakna. Kemudian anak ipupus turang kami Rosemary beru Barus lit telu, emkap si pemena gelarna Alessandro Rustamin Tarigan, sarjana teknik, kemudian si peduaken Abadi Pedro Tarigan, S.Kom., kemudian si peteluken Andreas Brehma Tarigan, kuliah denga. Kemudian cucu Nangin lit, bikin ma cucu me. Cicit me, cicit. Aku agak ka di sini. Cicit Nangin lit telu. Emkapken Lisandro Luis Bremana Barus, kemudian Lisandra Jacqueline di Barus, kemudian si peteluken Lisandep Leroy Aginta Barus. Kemudian kurang lagi. Lupa kami. Sada nari i tengah jabu nande ras bapa, emkap kak tengah kami Ros, uai, perjabun impal kami Rosdiana beru Perangin-angin ras buyak kami Bang Azwar Tanjung. Enda tading i Tanjung Merawa. Kemudian anak pupus i tengah-tengah jabu tengah kami lit telu. Rinte piga? Rintena lit enem. Mungkin kalau apa mela. Jadi enda man bandu kalimbubu kami. Kemudian i bas kelawesen nande, ia lawes jam 16 lewat 15 i Rumah Sakit Grand Medistra Lubuk Pakam. Hah? Hari Selasa. Jam 16.15. Enda me kuakap kronologis tentang nande enda, seh asa kelausenna, umur nande enda, ia lahir tanggal 31 Desember 46. Adi secara tahun, enggo 80, sebab lausna ia memang bulan Januari. Tapi tanggal 6 Januari 2006. Malo mungkin kak nduli setengah-setengah kan ina malang. Jadi anggap kami nande enda enggo 80 umurna. Ibere Dibata. Enda me mungkin terlebih-lebih man bandu kalimbubu kami Perangin-angin mergana. Enda me karena kronologis kelausen turangndu nande kami ma, asa gegeh kami lit, ersada kal nge arih kami. Mungkin secara tatapen si nterem, gua maka la babandu ku rumah sakit, uga maka bagenda, situhuna kami sada arih kami. Enda kuceritaken kentisi kal, langa boso jam 10 kuakap. Nah, jadi, bagenda ia man bandu kalimbubu kami Perangin-angin gelah ula nari lit ukurndu picet, gua maka nangin enda hartana melala, begono begene. Nah, jadi, labo la ate kami keleng ma, nande enda ketika nande langa sakit, turang kami Rosemary Beru Barus itadingken silih kami Perdamaian Tarigan almarhum. Jadi i bas si e piga bulan kemudian reh me turang kami Rosemary, katengah, nande ras aku, aku enggo janda, terakap kal kuakap, makana Rosemary enda me si ndekahna nande enda. Jadi ia bolak-balik tiga juar ka sangke 3 bulan. 3 bulan, 4 bulan ia tiga juar. Laus ka ku rumah Mary. Bage me seterusna. Janah waktu ia sakit, engkai maka la ibaba kami nge kalimbubu. Cuma setiap baba kami nande enda ku rumah sakit, selalu tindakan terakhir harus amputasi. Harus amputasi. Baba kami Rumah Sakit Sembiring, amputasi. Grand Medika pe amputasi. Janah Grand Med pe amputasi situhuna. Cuma erkiteken lit ka kedekaten, lit jenda agi kami Joni Barus, ia erdahin bas Grand Media, Grand Medistra, banci ka itutup-tutupi, irawat i bas ICU. Janah aku pe puji Tuhan kal kuakap, aku kalak kuta-kuta ngaku, ya hanya adi bergaul mungkin lit bere Dibata mangku talenta, janah ka lit kedekatenku ras Bapak Johannes Sembiring. Jadi, asum si e, kutelpon ka Mama Johannes, "Ma, tolong doa aku, Ma. Nande sedang sakit i IGD," ningku. Jadi sakit kai Pak Wali Kota nina, ia panggilna Pak Wali Kota lalap. Nah, jadi, enggo apa ia, Ma, sakit gula ningku. Jadi la lit ruang isolasi, i ruang isolasi i Rumah Sakit Grand Med ningku. Jadi tenang kam, Bebere. Ntah kutelepon lebe direktur Rumah Sakit Grand Medistra nina. Setelah teleponna, ternyata memang ruangen ma lit. La lit ruangen. Jadi, ya minta maaf kal aku, Bere, la tersampati aku kam nina. Tapi Tuhan luar biasa. Luar biasa, engkai luar biasa. Setelah Mama Johannes ngatakenca la lit, la tersampati aku kam nina. Kira-kira pagina dokter enggo sibuk. Dokter enggo sibuk, ya. Dahina Mama Brooklyn, "Bu, sabar Ibu ya. Nanti udah ada yang kosong itu," nina. Jadi lit enggo sembuh ka, mungkin ndai ia ICU enggo sembuh. Jadi puji Tuhan, Mama Johannes pe labo tehna, nandena enggo masuk ku ruang ICU. Jadi enda kronologisna, janah nandena pe kutaken man bandu kalimbubu kami Perangin-angin mergana, bage pe seh kam ku Singalo Mora-mora, bage pe teman kami kerina, nandenda pernah ia cerita man kami, "Nakku, aku nenggo labo kususahken kena," nina. Bage me nina nande, "Labo keri kari harteku ban," nina. Ai nande ngatakenca. Jadi, kemudian, Nande enda pe istilahna, bagi kata si nterem ndai, aku ndekah, enggo ndekah aku er-Facebook. Enggo ndekah kal er-Facebook enda. Tapi i bas ku-share nderbi nande enda ketika ia lawes, kurang lebih 2000 kalak si nge-like. Jadi cukup, jadi artina nande enda memang sekalak-kalak mehuli adi menurut kami. Jadi enda me kuakap enggo gedang sa aku ngerana, waktuta mungkin melala acara, enda me kuakap. Kami. Bujur. Biasa man bandu kam senina kami, guna ngadep-ngadep nandeta, beluhen nge turangta. Sebabna kai maka bage ningku? Nandeta ndube kurang lebih 6 tahun stroke. Kuakap labo sedahun ras bibi enda, ia pe sakit, ku ja pe labo banci. Jadi i bas ngadep-ngadep orang tua, beluhen nge turangta si diberu daripada kita. Terlebih kam seorang kepala desa, mungkin kerna kegeluhenndu enggo bas masyarakat. Adi kena keluarga, enggo termaksud nomor dua. Em sumpah si dor ibacaken kita adi kita apel pagi-pagi. Aku perangkat desa denga. Jadi man bandu kam senina kami, terbeluh kam senina. Sabna kai pe masa gundari kam nge enda jadi bapa. Adi bili kempu nge enda anakta. Kai pe dahndu enda tumpuan ku kam. Tumpuan ku kam. Jadi, iturikenndu kerna turangta pe ia sakit. Kubegi kerna tensina 200 nindu lebih, enda kuakap, ola paksakenndu ia erpikir. Jadi man bandu kam senina kami, enda me senina, lebe nanami kami seninandu. Nande enggo lebih kurang lebih 5 tahun enggo lawes ras kita. Adi bapa tahun 99 ia lawes. Jadi kam e denga kebenen nandeta. Adi kami, aku secara pribadi, enggo ndekah kebenen orang tua. Tapi malem ukurku, piga-piga denga tading nandeta, beruta mermalem. La kita kebenen. Jadi man bandu kam senina kami, megati kam kuidah ngerana i bas acara anak kuta, terangkenndu kerna job. Gundari seh paksana bas kam. Jadi megegeh kam ertoto, pindo gegeh man Tuhan, je menca pengapul si tuhu-tuhu. Jadi bage pe anak kami, Billy, ersada arih kam ras podandu. Gelah la kari teridah kerna ninindu beru nangin la i rumah. Enda me arapen kami, bapandu, seninandu, man bandu kam, senina kami Barus mergana. Terlebih man bandu kam turang kami, beru Barus. Rosemary, ola palah pikiri kal turang. Adi kerna nandeta, enggo seh padanna man Dibata. Gundari kita nge enda si tadingken nandeta, kita harus berpikir. Berpikir dengan positif, ola negatif kan berpikir. Ma enggo turang? Ya, jadi, man bandu kam nande kami beru Tambar Malem. Enggo jumpa kam ras nande kami. Walau pe kam kari jenda itaruhken tiga juhar nande i Lau Gambir, uga pe secara roh pasti kam jumpa, la banci lang. Jadi, titip salam kami, nande, bibi, beru Tambar Malem. Kami kerina sehat-sehat. Baik anak, baik pe permain kempu, nindu gari jumpa kam ras nande. Ibalas pe la kali jawapenna. Jadi, kusungkun silih Tarigan mergana, uga nge silih nggo me seh bandu berita ningku, aku pe kabar denga nge enda nina. Cugapana pe kari ngata kam ningku, berngi nderbi kataken silih Tarigan mergana. Ai maka enggo jelas kueteh kerna kelawesen kaka enda. Jadi siamati kami kam kalimbubu kami Tarigan mergana, ya, ntah i ja gia bekas pertenah kerna kelawesen kaka kami beru Tambar Malem, ya. Ola sangkut ukurndu, nerjang bage denga ngenca pemeteh anakndu bere-berendu. Bage ning kami. Jadi man bandu kam anak kami, ya, kerna kelawesen kaka dahndu bagi kata ndai sesuai ras umur. Bage kuakap ia. Kuakap enggom adinen bagi umur ndai enggom melala bonus. Tambah tolena dahndu, ya, kita ertau-tau nandangi kaka ntah pe nandeta ni ku lebe sekali. Sitotoken ia gelah seh ia ku surga, bage nca kuakap. Jadi bagi kata ndai, selama enda kam nge enda gelarna mereken pedah nandangi masyarakat Tiga Juara enda. Tapi sekalenda panggungndu. Ningen kami ngasup kam ndalani si bagenda rupana. Jadi khususna kam man anak kami si Meri, ya. Bagi kata ndai anakku, sabar kam. Bage kin situasi gundari bas kita. Jadi man bandu kam anak kami Meri, sabar kam, reh sehatna kam. Kami pe bapandu ertoto, ya, jenari ku lebe, sehat kam, enggo. Ya, jadi man bandu kam anak kami, bagi kata ndai khususna kam Daniel. Kam nari ngenca bapa Tiga Juara enda. Lang teh kami pe sembuyakndu, ya, lit nge cuma la ersada je. Kam me kari Tiga Juara kam jadi bapa. Ma enggo anakku. Aku pe labo gedang ngerana, cibarem bujur. Enda tugu sepemeren bulang situhuna. Bulang Nial nge enda ras Bengkila senina kal ia, bage ula kari la siangka. Jadi uga nge kacang terukna tendu kari. Jadi kami enda nambahi kata si reh lebe ndai nin kami man bandu anak kami Daniel kerina khususna kam keluarga Barus mergana. I bas keberkaten nande nangin enda, sada arihndu, gelahna tenang pagi nandeta enda taneh Dibatana. Jadi nin kami, i bas enggo berkat pe nande nangin enda kita tetap ersada, gelahna meriah dingen malem ate nande nangin enda natap-natap pagi taneh Dibata nari, ma enggo anakku. E maka sehat-sehat kerina kempu ras rintaina kerina. E makana man kam nande nangin, sekali nari kataken kami, selamat jalan nande nangin, melias metami, ula ermorah-morah nande nangin. Em ning kami ras pemeren, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Apai kita si nambahisa, nde. Bahwasannya kita sudah tahu bibi kita ini kuja kelawesenna, nen kita min arah ayauna, ia enggo njumpai Bapa kita i sorga. Jadi, bagi kita kalak erti niteken, kematian bukan suatu perpisahan. Memang kita berpisah secara daging, tapi adi bagi kita kalak Kristen, kuja kematen kita e, em si perluna kita tek. Jadi adi kita erkiniteken man Dibata, tek kita, kematian itu adalah perjumpaan kita dengan Bapa di sorga. Jadi bagi orang yang percaya, kematen em sada dalin jumpa kita ras Bapa i sorga. Jadi bagi bibi kami, ia enggo dung tugasna i dunia enda. Jadi bagi kakak kami, abang kami, kerina keluarga si jenda, terutama buat kakak kami, Bu Mary, kakak Mary, kam enggo sedekah enda ngadep-ngadep bibi kami enda. Enggo kerina iterahkenndu tenagandu, doandu. Tapi inilah endingnya kata Tuhan. Karena bibi ini udah dikasih Tuhan bonus 10 tahun nari. Jadi kam bagi kakak kami, sehat-sehat kam, lapangkan ukurndu dan ikhlas. La siangkan, seh kal nge kap kami megogouna anakku. Jadi man bandu pe permen kami nande Brooklyn, tidak ada pilihan lagi. Satu-satunya permain. Jadi lit temanndu arih, kempu kami Billy ras kempu si diberu. Bagem permen bibina, persada arihndu ras berundu e. Sebab kai pe nindu, ia nge kakna si getemna, sebab nandena, bagem ia. Kam pe getem nge kapndu, tapi ia enggo ndekah kal ras ia bibindu e. Jadi sitik buena pasti ia si meteh uga pana pe. Aminna gia kam selalu berhubungen ras ia. Bagem ning kami man bandu, adina pagi arih-arih kam, ula la libatkenndu kami, jakapndu kari si la pas, ngata kam man kami, sebab adi kami sendah kebenen, la reh kami, senina kami, kurang beligan kami. Jadi, bagem ning kami man Senina kami, kakak kami, Nande Martin, labo kuakap kam senina, teman. Bagi nandeku, kuakap si la pernah merawa. Nderbi nari dua berngi nari enggo ngalah kuakap ngandung, tapi bagem ingan ngadu-ngaduku, kai pe kubelasken, arenda ku pudi ku ja, bagi aku ngadu ateku. Tapi bagem, sendah enggo dung idup badanndu. Seh kam ku rumah Bapa i surga, sehat-sehat kami kerina. Jenda ngerana ku sitik bandu, anak kami Daniel. Amin gia nande Nangin enda nande ita lanai rumah, Pa. Sehat kam ras mejuah-juah. Sedekah enda, Pa, berita kubegi kam bas keadaan sakit. Maka adi enggo pagi berkat Nangin enda nehken padanna ku taneh Dibata, Bapa. Sehat kam, ula nari kam magin, nak kami, Daniel. Bage pe man bandu, permen kami, Mamak Broklin. Persada arihndu ras Daniel, bage pe ras Billy, bage pe ras Mary. Ola pagi kam sipanjang punjuten, ersenina, erturang, gelah malem ate nandeta ras bapanta i taneh Dibata nari. Aku pe labo nggedang ngerana, Tuhan pagi si mberkati kita kerina. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur, i bas kesempatan enda, sikataken bujur man Tuhan, i jenda cuaca pe berekenna mejile. Si nihamati kami, kam keluarga Barus mergana, bage pe kalimbubu kami ras anak beru kami. Impal, bage pe Mary, Bibi enggo lawes. Adi inget kami sepengetahuan kami, Bibi enda metami kal man permenna. La kal ia lalap lupa. Daulatndu tadingkenndu, Bibi. Bage pe man impal kami, persada arihndu kerinana. Peraten Dibata. Janah iidah kami selama enda ersada kal arihndu. Arapen kami i bas penadingken nandeta enda, tetap min ersada adi banci lebih denga asa si e itingkatkenndu. Ola kari lanai je nandeta, lanai kari erturi-turin. Em arapen kami, kam sekalak pemimpin i tengah-tengah kuta enda. Ate kami kam ka me si jadi pemimpin, si ngaturken kerina keluarganta. Em arapen kami i bas kami seninandu. Jadi bagem gendek kata kami, i bas kami kerina seninandu. I ja kurang lebihna i bas pengerana kami ndai kerina, enda ola tama-tama ukur, tapi tama kejuah-juahenlah man banta kerina. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Enda man bandu anak beru kami, alokenndu corong enda aturkenndu kami. Mami enda kampil kami, nina beberendu e kam Tambar Malem mergana rukun. Kampil ena. Buat isina ngisap-ngisap kam ras man belo, nina anak berundu e. Aloken. Adi bagenda kami, kam kerina bebere kami, erkiteken tengah enda enggo rujung geluhna, ras enggo katakenndu uga tenah ke tengah kami. Kami kalimbubundu pe memeri ukur kami, bas pedalan peradaten pe tengah enda, sep enda terakhir, radu-radu kita uga maka mehuli bage siban. Bagenda kami, alun kami, alun. Enda mama aloken kampil enda ngisap-ngisap kam ras man belo, arih kam kerina ras sembuyak senina kami bas gelar puang si lima merga. Aloken kam, ngisap kam ras man belo nina turangku. Buat isina e ma. Kalimbubu kami, kam Ginting mergana, erkiteken nande, sendah, kakak kami, enggo rujung geluhna, jadi bas enda tenahna man kami, rujung pagi geluhku, endesken kerina tanda kekelengenndu man kalimbubundu Ginting mergana bage me nina turang kami. Enda alokenndu dagena kalimbubu. Kake-kake, kolu-kolu si derbertana. Pulung sendah me karina nandai ribuh nandai nangih. Tambar malem mergana si rulo. Bage pe Ginting mergana. Rikut-ikut kalimbubu tua bena si perdemu. Tambar malem mergana, Dibata nidah kami nina bere-bere dua, Barus mergana. Berkat nande Barus Saribu e. Turang dua tambar malem mergana. Bibi dua anakku tambar malem mergana. E maka turang Bapa turang tambar malem mergana, bapa turang bibina. Sekalenda berkat me aku turang. Berkat nadingken kam karinana. Kam si ngalo manak-manakku turang. Ingan talu menang beru Saribu. Ingan ergani-gani nandai Ribu. E maka i bas aku ngobah ngelo ke turang. I bas aku berkat e bapa turang bibina. Tambara Malem mergana. Sekalenda turang, lanai kepelit dalindu nilahna, lanai lit dalindu nibak turang, lanai banci la nialokenndu. Kerna maneh-maneh kue turang, bekas kurat tenun ras silik ndu bai Barus mergana. Si lebena ngobah ngeluk nadingken kita karina. Jadi i bas aku berkat e turang, ngaloken maneh-maneh tudungku sekalenda. E maka ula berbicara-bicara, ula nungkun pusuh peratendu. Tangkas kap teridah matandu renakna. Uga pengarak-ngarak bere-berendu e. Bere-berendu si Daniel e. Ras bere-berendu si Mary e. Ras kempundu si Billy e. Turang Tambara Malem mergana. Ingan talu menang beru Saribu. E maka adi kerna berberkat kue turang, lanai bo kurang tambah, lanai kurang pengarak-ngarak, lanai kurang pengadep-ngadep. I bas aku ngobah ngeluk e, sibar-sibar bage kin ngenca ndube beras kujemput, sira sini kudahup turang. Turang bibina Ginting mergana. Munte mergana. Bapa turang bibina. Nande-nande beru Ginting. Bapa Tambar Malem mergana. Pulung me sendah nande. Turangndu ras permenndu nande. Ngalo-ngalo utang peradaten kue nande. Si ngalo morah-morah ku nande. E maka turang Ginting mergana, Munte mergana. Adi enggo ngasup bengkilandu e, ras simpalndu e, ngaloken maneh-maneh bekas ras tenun bibindu e, la malem ate, Barus mergana bas wari si sendah, maka radu ngalo min kam sekalenda. Ras Tambara Malem mergana, bagem sura-sura anak berundu Barus mergana, i bas wari si sendah turang, enggo banci jingkang-jingkangndu manjarang-jarang. Kempak Tambara Malem mergana, man kam si ngkire-kireken utang peradaten e. Iya, enggo banci endeskenndu. Iya. Bekas nur tenun e, ras nina turangku Barus mergana ndube. Ula morah-morah nande Ribu. Ras bibi beru Ginting ras bengkila Tambara Malem mergana. E maka bapa turang bibina Ginting mergana. Kam pe bage turang, labo lit dalinndu nimbak bas wari si sendah. E maka, anakku, anakku, enggo banci jingkangken jingkangndu manjara-jara. Kempak si ngalo morak-morak Ginting Munte mergana. Natap-natap pertendinndu bibi beru Ginting. Nande Ribu melias mekacar. Bagem turang Ginting mergana, Munte mergana. Malem atendu bas ia cawir metua. Malem ate kami natap kam bas kinirsanen arihndu e. E maka seh kari pangrungrung sumaka. Mereken toto pedah ajar pasu-pasu nunandangi anak beru menterindu e Barus mergana e. Bandu kari katandu kuakapndu maka tengteng maka sikap. Bapa turang Ginting mergana, si la kami beluh milihisa. Ya, enggo bas aturkenndu. Iya. Kerna batu semalem-malem, engkap uis kapal sada, kerna mata duit 661. Belo cawir ras beras meciho ma. Ja tambah-tambahna, oi. Tambah-tambahna, jadi. Gua nindu ma. Lebuh segala. Ia, meriah nge min ukur kami i bas enggo tambahindu kerna batu si malem. Tapi lit denga nge enda kinibayaken si idah kami i bas jabu bibi kami. Jadi kerna mata duit, enggo me enda bias bas kami, tapi ate kami si galangna min tambahindu reh ku kami enda. I bas kelawesen beru Saribu, jujungi kami kam beras piher, maka piher kal tendin di rumah embah kami, nakku. Sehat kam kerina ersada arihndu, ula kam sipanjang punjuten, ula bangger-bangger, murah rejekindu kerina, panjang umurndu. Ue mami ningen, bage ia, oh. Begitu saja kari lit panggung 12 nehken toto nandangi beberendu. Atau jujungi saja. Ia, kam lebe kam mama kami. Enggo serser kita ma. Ia, kerna kalimbubu mena kalimbubu tua. Sekaligus. Ya, e man banta anak beru ndai. Enda bagi si reh kuidah kade-kadeta, tambahi ia maka enda kimbangen gelah banci kundul ia. E bas gelar anak beru, terlebih beru Barus ndai, cuba kimbang. Ya, gua. Enggo serser. Ia, ntesi bulang. Oi. Adi apai kam si enggo njujungi, surut kam gelah sikap. Ku pudi oras kesada, ya. Oe. Ya, orasken minter, ku pudi. Ku pudi enda orasken sada, lau palah ser-ser ndukel. Ngom keri seh e. Oh, tah lain-lain pos ia lau masalah. Adi ku jena katendu sekaligus pe labo masalah. Oh, tapi sada ni tujunna e, atorosan si ban, kam bage ya. Oh. Ban saja katandu bas ukurndu. Kari kam nehken kata. Ia, gua nina kata perembah di tengah. Pengalon kalimbubu kami si kalo morah-morah emkap Ginting Munte mergana, sada uis kapal kerna batu si malem, 461 belo cawir ras beras mecihau. Kerna si enda silih, gua nge nindu. Ya, kita tegun si ngalo morah-morah. Tangkas ndai enggo sibegi, enggo ioge anak berunta. Sada uis tudung, uis kapal. Rikut beras mecihau ras belo cawir. Kerna mata duit buena 461 ribu. Kerna si enda uga ninta, me mindo tambah kita. Ia, erkiteken bibi kami beru Perangin-angin, sangap ia, ertuah bayak ia, jumpa anak dilaki, jumpa anak diberu, jumpa kempu, jumpa entai. E maka kami mindo tambah. Jadi pengalonndu kerina 466 ribu. Ia, kerna mata duit enggo tambahi, buena dungna 466 ribu. Me enggo mejile bilangenna. Ia, adi enggo mejile, me sipindo tambah si galangna. Ue, erkiteken morah ateta anak beru menterinta, ma bage? Ia, e pindo kami tambah si galangna. Ja kam poda kami si pernah ngenen ndai. Ula min kami si benai. Mari ku lebe enda kita gelah ras kita. Ue, tanggal sitik kita, soalna serser kita njujungi beras pir. Kerna si ngalo morah-morah bengkila kami ndube. Ya, mari ras kita ku jenda, njujungi beras pir. Si ngalo morah-morah. Mari ku jenda kita. Sebab kami ras amplas, maka kami ku ja. Ban nina gelah Barus harus ka ban. Adi lang pala tang kubas. Bas ko agama ina telah ipakar. Kam kalimbubu bena erkondangken. Barus mergana ndube, mbarenda enggo me ialoken kerna tatarindu, tapi le malem ate anak berundu e, landeskenna batu si malem nandangi kam kalimbubu kami Tarigan Silangit mergana. E maka labo kam persirang-sirang kami ras teman sedalanen tambar malem, tapi enda me panggung si melalankenndu man temanndu sedalanen, alokenndu alu meriah ukur. Aloken, buat serpine. Oh, sena saja buatnya. Oh, ulihken piring nena. Ya, ndai enggo kam jujungi, la erdua kali. Enggo me ndai radu ras tambar malem ah ndai jujungi. Cuma aku ngataken saya. Enggo me ndai ibereken kami batu si malem man anak berundu Tarigan mergana, tapi le malem ate-ate beberendu e. Maka iberekenna ka nge panggundu pengalonndu si man lalankenndu teman sedalanna puang kami Barus mergana. Enda alokenndu, kitik belinna enda man kari katandu ban toto papasundu nandangi anak beru menterindu. Aloken. Seh tegun ka tengah enda, enggo rujung geluhna sesuai janjina ras Tuhan. Tapi bekas penadingenken e sedak nge iakap, terlebih-lebih aku ningku. Ke tengah enda me situhuna orang paling ikhlas, la pelit, la cekurak. Aku kuliah denga mbarenda aku kuinget kal e Vespa baru tukurna bangku. PX 150. Ntah enggo DPR aku maka kuganti baru bana. Enem ia, bagem ka tengah enda ikhlasna ras silih kami Barus mergana. Jadi bas si enda bebere, kuakap, lanai pola aku gedang kuapi kukaji, terdon kita ke ngerana bas syarat tertentu, kerna tengah enda luar biasa. Ena me ia. Idah nungka ayona. Ia kalak lawes biasana magep ayona, ia lang bersih kal ayona. Em tandana orang ikhlas. Jadi artina enda man contohen, bage pe man anak kami Seri, bage pe Billy, bapakndu Billy Martin, e labo kueteh kuga. Adi motorku waktu DPR, dekan pakena. Bage me aku keleng nang bapakndu Billy, tapi kai maka bage erkiteken bolangndu pe seh kal ulina, bapakndu pe seh kal ulina. Adi kam lawes bapakndu umurndu 3 tahun setengah denga, lit bas aku videona pe. Sada waktu kari banci kutuduhken bandu, bage me ia perjalanan hidup, tetapi nyatana kasih Tuhan man bandu berlebih. Artina, kita enda ula erkali-kali ras kurang-kurang kita beluh, tapi paling berhenti kataken berbagi. Kai nina Tuhan, ke gereja kau itu ibadahmu, pribadimu. Ertoto man kalak e pe itu pribadimu. Tapi apa yang paling disayang Tuhan? Kepeken sedekah. Kasih sayang kepada orang susah, kepada janda, anak yatim piatu. Enggak salah, walaupun 5.000 kita celengkan per hari, ila gejap. Tapi bagi orang yang susah itu 5.000 itu setengah kilo beras itu sangat berguna. Enda me Billy, engkai maka kusikapken bandu, si nanamindu genduari enda, kejayaanndu e, enggo leben kunanami. Artina, Jalan hidup enda bagi lau mengalir. Kadang simpang yang kusabah si deban, baru sampai ku lat muara laut. Itulah muara akhir. Jadi gundari ke tengah enda enggo pas muara akhir. Bas si enda aku sedak kal kok min, tapi bage gia, bage ke pengesadangku, aku pe kentekun arah pudi ras dua nari bibindu, endam kami kari ari-ari rusur, kuga si mehulina. Terlebih Rosdiana. Rosdiana enda kada tu permen tengah enda, tapi lebih-lebih anak kandungna banna. Bas enda Nial, ya, istimewalah bandu man Rosdiana, walaupun impalndu ia, banci nge ban bagi turang. Macam bage man bandu Mary. Enda sabar kam bebere kami, sab kueteh nge kam, langa denga piga tahun pe enggo ka lawes bebere, kepkepndu kempu kami jadi kang sarjana kerina. Bage pe bai kata Daniel ndai, labo ban Daniel mekarus ban nandendu. Tetapi nandendu lebih tenang kakna ban kai, ban kam orang medis. Jadi bas enda bujur nin kami, bebere kami, bas pengabdianndu man ibu luar biasa. Mudah-mudahan kita si arah pudi tading bas giliran terakhir enda, antrian terakhir enda, enda lit nge pagi masana, ras-ras kita rusur ari-ari. Jangan ada lagi dusta di antara kita, terbuka saja. Bagi Daniel, aku sora aku Daniel enda, ya terbuka. Ya oke-oke, enggak-enggak. Man ka kita cakap-cakap manis. Jadi bas enda bebere kami, kam kerina, Barus mergana, baik si Indrapura, baik si Penara, persada arisndu. Barus enda terkenal nge enda sada arihna. Ula lebe kata kalak e, ula curusihndu, banci kurobah tapi ula sendah. Ula bage di Barus mergana, tetap Barus setia sampai akhir. Enda bebere kami pe labo nggedang ngerana, tambahi dikit, Bang. Kam kena biasa. Jadi bagem tengah, ya, selamat jalan nin kami, ula lit si menek-menek, maafkenndu kesalahan kami, kami maafkan kesalahanndu tengah, maka jumpa kam ras Dibata, lang pe enggo teremen kam jah, enggo lit si ngalo-ngalo kam, lengkap kerina. Jadi bagem tengah, ula morah-morahsa, selamat jalan tengah. Mejuah-juah kami kerina tadingkenndu, beberendu, kempundu. Sampai sini. Waduh. Enda ndai protokol. Kam sekali ngerana kam. Bebere kami Daniel, bage pe kempu Babi. Ras anak kami, bage pe bebere kami si Mary. Teh kami. Keleng kal atendu lagi tengah enda. Terlebih-lebih bebere kami Mary. Salah kami perubahan ate. Ia lalap ngurus ke tengah enda. Labo kam saja tenda atendu. Tapi kami tenda. Saya nade kam, saya. Maka sadari kena apa? Ula rubah-rubah. Arih kai pe perlu arih. Jadi aku kecewa dengan. Tapi saya ada, Pak. Buat selamat jalan tengah. Jumpa kan bapa, nande, kakak, kakak dube, bage pe tagi tinggi kerina kempu. Anak beru kami, Barus mergana. I jenda situhuna labo aku ngasep nehken kata pengapul man bandu. Sebab tuandu ndai pe 2 bulan denga kal nge bas taneh. E makana ertoto kal aku man Tuhan, gelah kam kerina sehat-sehat ras mejuah-juah kam kerina. Tadingken bibi beru Nangin enda. Sebabken bibi beru Nangin enda pe la tehna tuandu ndai enggo berkat. La tehna irahasiaken kaina nge maka time-timeina kal. Ndigan kal reh permenku sintua ndai atena. Enca kusuruh permenndu reh ku ja dadaindu Nangin ndai ningku. Sejam 15 menit berkat me Nangin enda. Kepeken pertendinna. Enggo meteh, enggo reh kal permenku ndai atena. E maka man bandu kam, anak beru kami. Rusur e tuandu ndai nge ngerana. Ai enda kupala-palai kal bas wari si sendah. Notokenca kam kerina, anak beru kami. Sehat-sehat kam kerina penadingken bibi beru Nangin enda. kami pe kalimbubundu sehat-sehat kerina. Seh ku permain kempu sehat-sehat kerina, seh ku cicit sehat-sehat kerina, bagenda me toto kami man bandu kerina, bujur. Adalah arih kena. Iya. Enda pe si kueteh ersada arih kena, age tambah ersadana anakku, adi enggo lawes bapanta ras nandeta. Si ajar-ajaren kam ras agindu e, Bapa. Gelahna ka tengah enda pe ras bapanta. Malem atena natap taneh i Dibata nari. Baik pe kempu seh sekolahna. Kam pe Bili, ngerana ka aku man bandu, Bapa. Age enggo lawes nini bayangndu e ras bolang barusndu, Bapa. Kai pe erpenggurun kam man bapandu e, nakku, ula ka kam erpasang sisada, Bili. Ersadalah arih kena, gelah malem kal ate. Ni bulangndu ras nanginndu e, nakku, natap taneh Dibata nari, ngenen kita kerina, Bapa. Ika man bandu pe aku ngerana ka tengah. Age enggo lawes ka tengah tadingkenndu anakndu e ras kempundu e kerina. Ula ermorah-morah ka tengah nande nangin. Tadingken tuah kinibayakenndu man anakta ras kempunta kerina. Ula ermorah-morah ka tengah. Labo nande nguda nindu nge ka tengah. Aduh, lagi aku reh ka tengah. Malem kal ateku man kempuku e ka tengah. Bage pe turang kami beru Kembaren. Ngarap kami, ku lebe enda kam tetap ersada arih, gelah alu bage ula teridah pagi bibi enda lanai rumah. Bahandulah ku lebe enda terus pagi ikuten uga kegeluhen bibi enda selama enda. Ia idah kami metami janah melias kerina man kade-kade. Jadi ngarap kami enda, kam silih kami, kam tetap kuat, janah erpengeres kam man Tuhan, gelah alu bage nesi sitik ukurndu si pecet. Bage ka pe, o bere kami, Billy, ersada arih kam tetap ras podandu, gelah alu bage malem pe ate kami natap-natap janah kam pe ersada arihndu. Janah ku lebe enda ertambah-tambah kesehatenndu, terlebih pe turang kami Mary, si kurang kesehatenna. Enda ngarap kami mamandu, turangndu tetap ertoto gelah kam pe tetap reh ulina ku lebe janah ersadana arihndu. Enda mbanca si kata kami, kerna kami kalimbubu perdemui. Enda terusken, Dik. Enca kam erbelas. Ya, e maka ibereken kami bandu. Sakit kembali, dah.